Assalamu alaikum, ali baadiŋo Honorable Omar Boni Dabo. Ali ye fanoo ɲiimaa ke kayiroo kono, Ala maŋ too ɲaa kayira la, Ala maŋ sutura, Ala maŋ deemaa, Ala maŋ duwaalu jaabi la, Ala maŋ bo la marali kuruŋ kono, Ala maŋ bo la marali kuruŋ kono. Bankoo la dookuulaalu ka i la taranbuloo filita i bulu, i la taranbuloo tiɲaata. Feŋ te fo mansa kuruŋo miŋ be bankoo kaŋ, aniŋ mansa kuruŋo supportoo, aniŋ mansa kundaa kuruŋo, aniŋ bad governance, aniŋ hadumoo niŋ feŋo ye a tinna, i buka tooɲaa sabatindi noo. Niŋ ali ye i lamoyi Lamin Jai la, a be miŋ fo kaŋ, ŋa a miira a filita a fo kumoo la le. Lamin Jai, a distractta le faŋo, because a be miŋ fo la, a faŋo maŋ a loŋ. Ok? N be n teerimaa kontoŋ na miŋ keta Lamin Sise Sandu Kuraw. N be a fo la a ye ko, i baadimmaa, i teeri kanuntee, Honorable Omar Boni Dabo, a be i kontoŋ na baake. Lamin Sise, n niŋ i faabata diyaamoo la. Bari kunuŋ ŋa i la miss calloo je le. Sandunkoolu la Lamin Sise, n teerimaa kende baa le mu, ate ye a tinna n keta Sandunkoo ti. Woto nte fanaŋ bota Sandu Kuraw le. Baawo Lamin Sise bota wo le to. Haa, woto Lamin Sise, n be i tentu la, n be i jayi la baake. I la contributionoo, diyaamoo to, party la karoo la, a ka party nafaa baake le. Haa, so ali ka funti, ali ka yaamaroo dii. Yaamaroo miŋ ye a loŋ ko a ka n nafaa. Lamin Sise, n be a fo la i ye ko Alamaa Ala ye i tanka, a ye i sutura aniŋ siimaa aniŋ jaatikendeyaa baa. Definitely, n na moo kendoo le mu, wo le naa n ka, waajiboo le mu ka moo kendoo taa, i la moo kendoo, i teeri kendoo, waajiboo le mu ka a tentu ka a jayi, moolu ye a moyi fanaŋ ye a kalamuta ko tooɲaa tooɲaa, ɲiŋ mu, ite fanaŋ mu moo kendoo le ti, ite miŋ ka teeri kendoo jayi. Haa, woto kuu niŋ kuwo be wo ɲaama, definitely n be a fo la Lamin Sise ko a baraka baake. Haa, Sise kundankoo mu ɲaa wo ɲaa, i ka munkundiŋo taa i ka i la musoo kelendi a la ɲaa wo ɲaa. Baawo wo munkundiŋo biriŋ a funtita, Sise kundankoolu dammaa le i la musoolu kelendi wo munkundiŋo la. Ka i daa bee teyi, ka i kurupeŋ, ka i surupa. I ko i la munkundiŋ bootoo le filita. Sise kundankoolu le ka a ke de. Bari i ka wo ke ɲaa wo ɲaa, nte teeri le mu. N teeri le mu. Lamin Sise, yoo. Alikaali kiliŋ ne be Kombo jaŋ, Kombo, miŋ be naafikiyaa la alikaaloolu niŋ Adama Barrow teema. Miŋ lafita alikaaloolu ne ka i neenee, ka a fo i ye ko Adama Barrow be ali ke la seefoo le ti. Alikaali kiliŋ dammaa le be jaŋ miŋ ka a ke, a mooɲoo miŋ ka a support, wo fanaŋ be Kombo jaŋ. Itelu moo fuloo le be ɲiŋ kuwo kooma. Wo alikaaloo ka loo jaŋ, a ka a fo alikaaloolu ye niŋ i maŋ i keekuŋ, m be i bayi la le. Moolu la saatee alikaaloo, alikaaloo fanaŋ ka laa ka a fo alikaaloo ye m be i bayi la, kaatu muŋ ne mu, a be nakiriŋ Adama Barrow le bala, aniŋ Adama le ka ɲoo call direct communication la. Because biriŋ a saasaata, alikaaloo ɲiŋ saasaata, a taata Serekunda, a taata Sidameŋ, a be minister miŋ yaa, i ka a fo a ye le Jallow. A be minister Jallow le yaa, wo Jallow biriŋ a be jee, a ye direct communication soto wo le to aniŋ Adama Barrow ka diyaamu. Wo waatoo le kono, i naata Fooɲi la election, Fooɲi la meetingo. Adama Barrow ye meetingo miŋ ke Fooɲi, alikaaloo le marata kodoo la, a maŋ a dii seefoolu la. I bota Fooɲi, i naata Sukuta. Meetingo miŋ keta Sukuta, kodoo miŋ Adama Barrow ye a samba naŋ, wo miliyoŋo le. Alikaaloo le marata a la, seefu maŋ mara a la. Ate le ye wo diiloo bee dadaa, saayiŋ i ye seefoolu bondi niŋ Adama Barrow teema. Alikaaloo le naa ka communicate directly. Wo alikaali kiliŋo, i ye motoo miŋ dii n na alikaaloo la Brikama jaŋ, Dembo Santaŋ, a lafita wo motoo taa la le saayiŋ. Wo alikaaloo lafita wo motoo taa la le. I ye a loŋ, a ye a dii Dembo Santaŋ la, ate le mu i la keebaa ti. Bari ate lafita wo motoo taa, Alamaa neema niŋ kafari ke la a ye, nte faŋo la ongul le mu. Alamaa neema niŋ kafari ke la a ye, moo kende baa, moo kende baa, moo kende baa. Alamaa a tanka la, Alamaa a sutura, Alamaa Ala ye a harajendi harajana kallankee la. Dembo Santaŋ Bojang, i ye a kata baake, i ye history tu bankoo kaŋ jaŋ, m be duwaa la i ye, Alamaa Ala ye i kiisa, Alamaa Ala ye i koomoo tanka, Alamaa Ala ye i koomoo sutura. I ye motoo miŋ dii a la Adama Barrow, wo alikaaloo lafita wo motoo le taa la saayiŋ. N maŋ tara Mondo Fiu la de. I ye a loŋ Mondo Fiu ka wo motoo borindi le. Moolu ka naa a muta ko m be ɲiŋ miŋ na, Mondo Fiu le, Mondo Fiu nte de. Alikaaloo miŋ be naafikiyaa la Kombo jaŋ, nte Mondo Fiu ti de. Hani? Because Mondo Fiu motoo ɲiŋ a ka a borindi le. Wo le naa ŋa jee seneyandi, moolu ka naa a muta ko m be ɲiŋ miŋ fo kaŋ, m maŋ taa alikaaloo too fo la Mondo Fiu, nte Mondo Fiu la de. Mondo Fiu ka motoo ɲiŋ borindi, bari a maarii lafita motoo taa la Mondo Fiu faŋo bulu le. Bituŋ fo a sosita le a taa fo a maŋ a taa, bari alikaaloo ɲiŋ lafita motoo taa la Mondo Fiu bulu le. So, ɲiŋ ne be keeriŋ, wo alikaaloo le be naafikiyaa la alikaaloolu niŋ Adama Barrow teema. A be a fo la alikaaloo doolu ye m be i bayi la le, m be i ke la teŋ ne, m be i ke la teŋ ne. Bari wo alikaaloo, ate la tundoo to, ate boyita jee le. Ate maŋ win. So, wo maloo le ye a soto. M be temboo miŋ to saayiŋ, ate ɲanta a fo la Adama Barrow le, muŋ ne naa m maŋ win n na tundoo to. Ate ka alikaaloolu miŋ tuumi, wolu winta a la tundoo to le, kabiriŋ jaŋ fo KMC, fo Banjul, fo Gambia bee, alikaaloolu ate le ka i threaten. Sako West Coast alikaaloolu. A ka wolu threaten ne, wolu taata le fo i maŋ haaɲi a la. So, wo alikaaloolu be naafikiyaa la Adama Barrow niŋ alikaaloolu teema. Bari niŋ wo nte, alikaali jamaa le ye i faŋo je de. Alikaaloolu ye i faŋo je le de. Niŋ ali ye a jiibee, ɲiŋ electionoo miŋ tambita, Adama Barrow alikaaloolu use ɲaa wo ɲaa, alikaaloolu la influence, ka moolu influence, a maŋ work. Dabaa baa le ka taa i ka sii ka i ɲaa kasi. Because i ka nendiroo le soto jee. Baawo alikaali buka depansi dii moo la jaŋ. Alikaali buka maani saŋ moo ye. Niŋ i ko moolu ye Adama Barrow support, i ye jelu le dii ite la puru Adama koyaa moolu ye a support? I ye jelu le dii ite alikaaloo la? Anduŋ n ka ɲiŋ alikaaloo miŋ fo i ye, itelu moo fuloo le ka taa State House. Niŋ Adama Barrow ye kodoo dii i la, niŋ alikaaloo le ka kacaa ɲiŋ na de. N ka ɲiŋ informationoo bee taa alikaaloo le bulu de. I ko niŋ a taata State House, niŋ i ye kodoo miŋ dii a la, itelu moo saba le ka sii wo kodoo la foloo. Niŋ i ye wo kodoo, itelu ɲanta miŋ taa la, niŋ i ye wo taa, i ka naa funti ɲiŋ alikaaloo ke ka wo too dii i la. Programoo doolu faŋo bi jee, alikaaloo le ka kodoo le joo, i ka naa wo programoo sponsor. Itelu faŋo le ka wo sponsor. A si a tara kodoo dii ate la, a be a la jiboo kono. So ɲiŋ alikaaloo a be operate kaŋ West Coast teŋ ne. A be Gambia la alikaaloolu naafikiyaa kaŋ Adama Barrow kaŋ teŋ ne. Bari Adama Barrow, alikaaloolu niŋ a maakoyoo maŋ a winindi. Adama Barrow la politicianoolu maŋ a winindi. Seefu maŋ Adama Barrow winindi jaŋ. Député maŋ a winindi jaŋ. Councilor maŋ a winindi jaŋ. Minister maŋ a winindi jaŋ. Mamari Njie IEC le Adama Barrow muta, a ye a winindi, a ye suuɲaaroo ke, a tambindi bankoo diŋolu ɲaatiliŋo la. I buka a je tiiɲaaroo be keriŋ. Ate bankoo bara la noo. Ate a ke la because suuɲaaroo ye wo le ke, suuɲaari kodoo, niŋ i ye suuɲaari kodoo taa, a be i bulu. So wo suuɲaari kodoo buka ite nafaa. Wo le na suŋo ka tu suuɲaaroo la. Suŋo miŋ ka tu suuɲaaroo la, suuɲaari kodoo buka a nafaa. Hani a ye miliyoŋo suuɲaa ka a bee pasar pasar la a baŋ, sooma i taa suuɲaaroo la. Niŋ wo nte, niŋ i ye miliyoŋo suuɲaa, i ɲanta wo miliyoŋo dundi la business le kono, a ye i nafaa. Niŋ a tara nuŋ ko a maŋ ke suuɲaari feŋo ti. Bari suuɲaari feŋo nene buka moo nafaa. Wo le na Adama la maraloo te a nafaa la feŋ na, because miŋ ne mu, i ye moolu la feŋo le suuɲaa, i ye a dii a la, i ye a tambindi. So Adama la maraloo te a nafaa la feŋ na. Adama be ɲiŋ maraloo miŋ kono, Adama be disorganize la jee le fo a ye baŋ pak, walla a ye bo jee. Adama be resign na le, walla Adama te bankoo mara la, a te bankoo samba la noo. Adama be kuu wo kuu teema bankoo kaŋ, a bee te work la. Because palaasoo miŋ be a bulu, a maŋ dii a la, a maŋ dii a la niŋ siloo la. Palaasoo diita a la niŋ tiiɲaaroo niŋ jenkolu la, aniŋ naafikiyaa, aniŋ moo ɲaawaloo niŋ moo provocationoo, aniŋ ka sii bankoo diŋolu la ɲantoo kaŋ. So palaasoo miŋ be a bulu, suuɲaari palaasoo le mu, ate a maŋ possible Adama ye ɲiŋ bankoo samba noo. Assalamu alaikum, n na ali baadiŋ Honorable Umar Boni Dabo, n be daŋ na jaŋ, ɲiŋ ne mu n na yaamaroo ti. N fo jaŋ ne ko Adama Barrow, moo wo moo ko i be a defend la jaŋ, walla i be laa la a kaŋ jaŋ, i be ke la dooyaamoo dammaa le ti. A be miŋ kono, i be tara la wo le kono. Moolu be juturiŋ le i ye a dooyandi. Moolu be jutu la le, i be dooyaa la. I buka Lamin Jaay jahanama mantaroo waatoo ke, moo bee jututa i la. Bankoo bee jututa i la. I be dewuriŋ, i naata, i maŋ ɲaŋ na diyaamu la. Niŋ a maŋ i dewu, i dee doroŋ. N ke ko i lafita le, ite te wo ke la. Ite maŋ ɲaŋ na moolu jaabi la. I ko i buka i lamoyi wo la. Muŋ ne na i ka ɲiŋ jaabi? Niŋ i buka i lamoyi, muŋ ne na i jaabiroo ke? Niŋ i buka i lamoyi, muŋ ne na i jaabiroo ke? Ali sabari. Adama Barrow, ŋa a fo ali ye jaŋ ne. Alifaa wo alifaa ye a supporti niŋ dooyaa. Diina dunkee wo diina dunkee ye a supporti niŋ dooyaa. Makaamatii wo makaamatii ye a supporti niŋ dooyaa. Adama, moo wo moo ye ɲuŋa le, i ye a ke kunta, i maŋ soŋ na a jindi la. I niŋ maloo, a ka i tu duuma le, a ye siika, a ye tiritiri, fo a ye faa daki. Adama Barrow, niŋ i ye ɲuŋa le je, fo i ka moolu neŋ a la kuwo le, ko i ka a support le. Adama ka siika naŋ, a ye tiritiri, fo a ye faa daki, moolu si wo loo i la. I te jele la noo, wo le be faariŋ jaŋ. A la moolu le, a ye minnu tomboŋ, aniŋ moolu ye ɲiŋ laa minnu leele, i bee hanaŋ teeriliŋ jee. Baba Galle Jallow Burufuutu, i ye a loŋ wo buka malaa juwo kono. Wo nene ka a kante le koolaa ka a fo n ye ko, i ko alimaamoolu ka ɲankume kedoo le bondi, n maŋ ɲaŋ na ka a fo. N ko a ye ite buka malaa juwo kono, Baba Galle. N ko a ye Baba Galle, ite, UDP le ite ke ɲiŋ palaasoo to, ite sente threaten noo ite. Baba Galle sente threaten noo. N ko a ye a karte faa wo le kana, niŋ a naata n be juuɲaa la, a bondi la jee le. Bari n maŋ a bondi jee. N si wo maŋ loo Baba Galle Jallow la. N si wo loo ite la le. Seeku Ba Daadu miŋ ko fula caayandiŋo duŋ, niŋ fuloolu ye diŋolu samba jana tole daara. I ka caaya koyindiŋo miŋ duŋ a ye. Biriŋ wo taata Senegal, a ye ɲiŋ wo caaya koyindiŋo laa, a ye bee taa, a niŋ naafandiŋo. Niŋ i ye a je ka a muta ko fuloolu la amiiroo. A ye paree kuu ko fuloolu la moo kendoo, fuloolu la ustaas kendoo. Niŋ i maŋ a loŋ faŋ, ite ka a muta ko ɲiŋ wo, bari ɲiŋ fula taaliboo de, ɲiŋ mu moori baa le ti. Yaara faŋo Seeku Ba Jaaju le mu. Seeku Ba Jaaju le ye wo paree ke, niŋ miŋ maŋ a suutee, ite ka a muta ko fuloolu la wo moori baa le mu. I taata i faŋo sumaŋ fuloolu la. A tara i maŋ ke fula ti. Bari biriŋ moolu ye a suutee ko Seeku Ba le mu. Bituŋ i ka a kumandi, i ka a fo a ye, you know, Sheikh Imam, you know, Seeku Ba Jaaju. I ka a kumandi wo le la. A niŋ a la dokoo. N maŋ a loŋ mooroo miŋ ye a promise, a ko a ye ko, ite wo kaŋ ite be win na le. Problème te jee, ite niŋ moo te ɲoo saba la. Biriŋ a naata a ka a fo moolu ye nte niŋ moo maŋ loo. Seeku Ba te maloo kono. Baba Galle te maloo kono. Ali bee be maloo kono le. Ŋa a fo ali ye le. Ali maŋ teeri. Ali teerita le. Maloo be ali faa la jaŋ ne. Ali maŋ feŋ je foloo de. Adama Barrow ka bula wo noo kaŋ. Maloo be ali faa la daki. Amulu Ɲaasi le, Amulu Ɲaasi i le, atolu miŋ ka fooɲinkoolu le nene, ali taata la feeretoo la Adama Barrow kaŋ. Amulu maŋ duŋ problemoo kono. Amulu fele a bulata problemoo kono. Lantoŋ Boŋ Tamba miŋ ye ɲuŋ Adama Barrow la dunoo la, a te maloo kono bii. Lantoŋ Boŋ fele maloo kono, a fele niitooroo kono. A faŋo forcé, a ka diyaamu social media la, a ka Yaya Jammeh le tooɲee. A ka a ye kuma furuŋ fo Yaya Jammeh le ma, wo maŋ mee baake faŋ. Bari a ye kumoo bee le moyi. A niŋ dooyaa be siiriŋ jee. Kansuloolu minnu laata Adama Barrow ke, i niŋ maloo be siiriŋ. Dipiteelu minnu ye a ke niŋ maroo be siiriŋ. Opposition, political moolu minnu ye a loŋ ko i ye politikoo kaayaa, politicienolu, i niŋ maroo hayi naŋ siiriŋ. Musoolu minnu ye a loŋ ko Adama Barrow ka a fo i ye ko ali kartee fayi n ɲe. N be Yaya kompinoolu jolli la. Adama Barrow buka dalasi dii Yaya kompini la. A ye kareeroo miŋ dii ali la, ali te a baluu wo kareeroo la. Ali te a kareeroo taa, ali ka a tabi. Manoo, a ye a ke ɲaameŋ manoo. I ka a fo ko Adama le ye manoo ke jaŋ moolu la naamoo. Ali wo manoo taa, ali ye a kuntu, ali ka baluu wo la. Ali wo manoo ke buuroo ti. Alikaaloolu niŋ seefoolu miŋ ka i yuusi ka a fo i ye ko, ali naa kartee, kodoo fele, n jita ali joo le, n be alikaaloolu joo la le. Adama Barrow buka alikaali joo jaŋ. Nte niŋ alikaaloolu le kacaa, a buka alikaali joo jaŋ. Alikaaloolu fanaŋ fele, i fo dundi problème kono. N ko i ye moo wo moo ye a sopoti niŋ maloo. Seefoolu miŋ be bulletin noo ke niŋ maloo, i niŋ dooyaa. Saayiŋ alikaali kundaa, ali ye a loŋ miŋ bi jee. Alikaali kundaa, alikaaloolu kono, ali ye a loŋ miŋ bi jee. Wolu maŋ la dookuwo ti. Taa maŋ port la sunkutindiŋolu miŋ ye i arrest kodi kuwo la. M maŋ a kalaŋo la a be ɲaameŋ, Lamin Jaay, taa jee, taa i ɲininkaa n ɲe. Lamin Jaay journalistoo, taa jee, a fo i ye ko, ali la moolu miŋ ye i muta jaŋ kodi kuwo la, ko wo be ɲaadii le. Fo i ye belle, fo i be jee, m maŋ a loŋ. Yoo, 669 million. Taa Adama Barrow ɲininkaa, a fo a ye ko bankoo diŋolu be kumboo le kaŋ ɲiŋ 669 million la. Bari a fele a kuwo lafita dee la le. Anduŋ a maŋ daŋ ɲiŋ dee la. Ɲiŋ kodoo dunta ɲaadii le, a explain n ye, n lafita wo le loŋ na. Haa, Docteur Sabally fanaŋ ye siikuwo miŋ maa teŋ, taa a ɲininkaa fo a ye miŋ ne wo fo. Baawo wo maŋ ke a la dookuwo ti. Ntolu la agriculture bee tiɲaata le. Niŋ Docteur Sabally naata, n ko a ye jee dadaa. Wo maŋ jee dadaa, naafikiyaa kumaasi. Taa a ɲininkaa miŋ ye a bula a la. Taa a ɲininkaa, aniŋ Adama Barrow ɲininkaa a la compositionoo la. A la cabinet select ɲaadii le, miŋ na a select. A ye wo moolu miŋ tomboŋ, a ye i tomboŋ ɲaadii le, miŋ na a ye i tomboŋ. Fo i si dookuwo ke noo le baŋ? Taa Adama ɲininkaa wo la. N lafita a loŋ na le bankoo ka taa ɲaadii le. N lafita bankoo la naafuloo la kulloo te wo to. I ye a loŋ journalistoo, Lamin Jaay, i ɲanta ɲiŋ ne loŋ na ko bankoo ka a mara, a maŋ kulloo soto. Bankoo diŋolu miŋ be marali la bankoo la, mansakee ke jee aniŋ fenkoolu, poliisoolu niŋ soojaroolu. Aniŋ cabinet, ntolu le taa mu, ntolu le ŋa ke jee, ntolu le ke joo. Kulloo te wo to. Feŋ wo feŋ ɲanta a loŋ na, ɲanta a loŋ na le. Sako ɲiŋ tulu kuwo miŋ be keriŋ. I ye a loŋ i ye tulu kuwo le fo jaŋ. I ko tuloo le be sinkaŋ Gambia kono. Miliyoŋolu le ka dundi jee. Helicopter be boribori naŋ. I ye a loŋ bee le ŋa a moyi ɲoo la. Ali taa Adama Barrow ɲininkaa fo ɲiŋ kuwo sotota le baŋ, walla fo a maŋ soto. Lamin Jaay, taa Adama Barrow ɲininkaa. A fo a ye ko ɲiŋ kuwo sotota le baŋ, fo a maŋ soto, janniŋ i be taa Ousainou Darboe yaa. Baawo i maŋ, ali la kodi te Ousainou bulu. Ousainou maŋ plane samba naŋ jaŋ. Ousainou maŋ tara tulu siŋ na. Adama Barrow niŋ mansakundaalu be marariŋ moolu la bankoo la. Adama Barrow niŋ mansakundaalu ka na tuloolu siŋ. Saayiŋ taa jee i ye a ɲininkaa, a fo a ye ko i ye tulu siŋolu fo. I ye ali accuse wo la fo wo le be keriŋ baŋ. Adama ye a seneyandi. Lamin Jaay, taa wo to. A fo a ye ko Abubacarr Jawara, i ye moolu la black sand miŋ dii Abubacarr Jawara dammaa la, fo wo le ɲanta mara la moolu la black sand na baŋ? I ye a taa, i ko Yaya Jammeh dammaa le marata a la. Ite ye bankoo taa, ite fanaŋ dammaa naata mara a la. Saayiŋ ɲiŋ black sand a ye bankoo nafaa muŋ ne la? Bankoo la natural resources ye bankoo nafaa muŋ ne la? Bankoo be dookuwo miŋ, bankoo diŋolu be kumboo la, fo ite be wo ke la le, fo i te a ke la baŋ? Kaatu Adama be tenkundiŋ na, a be siiriŋ. Dookuu maŋ tara keriŋ. Fitinoo le be ɲiŋ bankuŋ kaŋ, fitinoo. Fitinoo miŋ ye a loŋ ko ɲoo baanaŋo niŋ ɲoo faanaŋo niŋ ɲoo wuluuɲaa saatoo, aniŋ naafulu suuɲaa niŋ corruptionoo, aniŋ sii fatanfanso, wo le be bankoo kaŋ, a bee be central government la karoo la, mansakundaa niŋ ali la ɲaatonkoolu le be a bee ke kaŋ. Itelu le be ɲiŋ bee kooma. Kaatu niŋ wo nte, Musa Boto Saidy ɲanta arrest la le. Niŋ wo nte, Docteur Sabally ɲanta, sorry, Sabally ɲanta bayi la a la palaasoo, Minister of Agriculture, i ɲanta a bayi la le. Because ite ye naa, ite maŋ feŋ fo noo bankoo diŋolu ye i la palaasoo la, fo siikuwo. Adama faŋo ɲanta bayi la a la palaasoo to le. Adama faŋo ɲanta question la le. Question and answer. Ali taa wolu to Lamin Jaay. Ali sabari, ali fata moolu la. I taata social media, i ye video clipoo dadaa. Ite ye a muta ka i diyaamu le, i ka i faŋo le defend. Lamin Jaay, i maŋ i faŋo defend, i ye i faŋo dundi le. I ko, ite te taa Adama Barrow ɲininkaa la, walla ite te kuma jawoo safee la Adama Barrow ma. I ko UDP-nkoolu lafita wo le la. Saayiŋ Ousainou Darboe duŋ? I be taa kuma jawoo safee la Ousainou Darboe la, i be taa Ousainou Darboe le ɲininkaa la. So Ousainou Darboe le mu banjalaa daa ti. Banjalaa daa, kunoolu le mu banjalaa daa, daa wo daa diyaata kunoolu ye, i ka taa i ka loo jee. Ousainou Darboe le wo ti. Saayiŋ ŋa wo le bo. Saayiŋ ŋa wo le bo, saayiŋ moo te taa jee de. Ɲiŋ journaliste naafikoo bee te taa Ousainou Darboe yaa saayiŋ de, ŋa a bo le de. Niŋ i te taa Adama Barrow ɲininkaa la, wo to ite maŋ ɲaŋ taa la Ousainou Darboe ɲininkaa la, kaatu Ousainou i la naamoo te wo bulu. I la naamoo Adama Barrow a be wo le bulu. Taa Adama ɲininkaa. A fo a ye moolu be miŋ bee kumboo kaŋ bankoo kaŋ, i maŋ tara dookuwo la, dookuwo be looriŋ ne. Muŋ ne i ka wo ke? Ɲiŋ dookuwo miŋ be keriŋ Coastal Road. Minister of Works ka a maa kalamuta, janniŋ a be bo la jee, Bai Lamin Jobe. A ka a maa kalamuta, a ye wo le fo. Ok, National Road Authority ka i maa kalamuta, i ka i maa buuɲaa dii le, i maŋ i invite faŋ biriŋ i be a yele la. Taa ɲininkaaroo ke wo bee la, fo wo le ɲanta ka ke baŋ? Kuu jamaa le be mansakundaa, Lamin Jaay, ali taa ɲininkaaroo la wo to. Ka taa Ousainou Darboe yaa, ali la bankoo be tiɲaariŋ, ntolu niŋ ite bee le ka naamoo joo. Wo naamoo be kasaara kaŋ, a be tiɲaa kaŋ, a maŋ nafaa feŋ na. Konkoo be n na, mindoo be n na, n na naafuloo be tiɲaa la. Sila dookuu te jaŋ, jii te jaŋ, kuraŋ te jaŋ. Kuraŋo be faa la luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ. Kuraŋo be faa la luŋ wo luŋ. Taa Adama Barrow ɲininkaa dinna weŋ. Dookuwo te banna ali bulu, ali taa wo dookuwo la. Taa ɲininkaaroo la. A fo central government kuraŋo le ka faa luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ. Muŋ ne a ka faa luŋ waati wo waati? Kuraŋo be faa la doroŋ continuously. Muŋ ne bankoo la kuraŋo la systemoo tiɲaata? Muŋ ne i ka connect Senegal ba le ka supply kuraŋo la? Taa Adama Barrow ɲininkaa wo la. Kuraŋo fele a be ka taa, a be tiɲaariŋ. Ali be moolu batandi la jaŋ naafikiyaa la. I ka a fo moolu ye ko haa, i ko i lafita miŋ na nte te wo ke la, ka kuma jaŋo safu Adama. Jamaa le ko i ye kuma jaŋo safu Adama Barrow la. Ite te wo fo la noo faŋ. Ite message bondi la noo, ite information samba la noo naŋ ko UDP nkoolu ko moo doolu lafita le kuma jaŋo safu Adama Barrow la. Jamaa, moo nene te wo, ite wo moyi la moo la jaŋ? Moo miŋ be looriŋ kuu jaŋo kaŋ luŋ wo luŋ, moo si a fo i ye n lafita i ye kuu jaŋo safu a ye. Moo be, ŋa a mara ɲiŋ, i bota moolu le buŋ kaŋ kesoo la Casamance jaŋ. Wo nte kuu jaŋo ti, Sénégal. Gambia jaŋ, Gambia Fooɲi. Wo nte kuu jaŋo le wo ti. Ɲiŋ keloo miŋ keta kere mu alum de, i naata i dammaalu dunta ɲoo la, i ye ɲoo fanfaŋ, wo nte kuu jaŋo ti. Kuu jaŋo le mu. Docteur Sabally bota ɲiŋ miŋ, sorry, Ministre Sabally bota ɲiŋ miŋ fo la saayiŋ, kuu jaŋo nte wo ti? Kuu jaŋo le mu. So, Seedy Njie wolu bee taa mu kuu jaŋo, n ko Adama Barrow la kuu jaŋo maŋ maabo jaŋ. Naafuloo 669 million miŋ bee be kasaara kaŋ, a bee be laariŋ kene baa to. Ŋa a bee je le. So nte te a fo la noo moo ye ko moolu le lafita ŋa kuma jaŋo safu a ma, moolu ɲaa be kuma jaŋo la. N lafita wolu le ye seneyaa, n lafita ali taa noo kaŋ wolu ye seneyaa. N na tuloo miŋ i ko i be a siŋ kaŋ jaŋ, m maŋ a loŋ a be siŋ kaŋ ɲaameŋ. Nte ye a ɲininkaa wo la. Niŋ wo bota jee, Adama Barrow ɲininkaa. I ko fureelu le be RVTH, Banjul lopitaanoo to, fureelu le be container kono, minnu ye sanji 5 ke jee, doolu sanji 6, doolu sanji 4, doolu sanji 3. Furee jamaa le mu ɲiŋ ti? Taa Adama Barrow ɲininkaa wo la. Furee jamaa le mu ɲiŋ ti? Fureelu minnu mu i ye i dii la moolu le, i te i baadee. I ka taa dinka baasi, i ye i bee ke jee. Moolu bi jee le i maŋ i la fureelu je, moolu bi jee i maŋ moo doolu je. A si ke noo moolu ko moolu minnu filita, i maŋ i je, wolu furee faŋo be laariŋ wo dulaa le. Kaatu doolu filita le i maŋ i je. So minnu filita i maŋ i je, a si ke noo i furee be laariŋ jee le. So saayiŋ wo furee le taa fo mansakundaa ye i dii la moolu la. Niŋ i maŋ miŋ suutee, so baadee, bari i be moolu suutee la le de. Kaatu i ko i ye siŋolu taa le, i ye safeeroo ke a bala, i ye a ke saki sinkondiŋolu bala. Ali taa ɲininkaaroo la wo to, taa Banjul lopitaanoo to. Lamin Njie, taa Banjul lopitaanoo to, i ye a fo i ye ko, i ko furee le bi jee, n naata wo le ɲininkaa. Dookuwo te baŋ na ali bulu, ali naafikinnu, ali wulunnu, ali te tooɲaa sabatindi la. Bari i buka a je moo kende la. I buka a je diŋ kendoo faŋo la. Moo miŋ ye a loŋ ko i ɲaa be tooɲaa la, ite faŋ looriŋ faniyaa dammaa le kaŋ. I ka a je naafikoo niŋ wuloo dammaa le la. Ali be ɲiŋ bankoo bee tiɲaa la naafikiyaa niŋ faniyaa fo la, ali la interestoo kaŋ. Ali la interestoo miŋ te ali nafaa la feŋ na, fo a ka ali dooyandi. Ali a jiibee doroŋ. Adama Barrow, moo wo moo ko i ka a defend ɲiŋ bankoo ke, i niŋ dooyaa le be faa la. Dooyaa, i niŋ wo le be faa la. I buka a je moolu bee te dooyaa kaŋ. Lamin Njie, Adama ye a faŋo dii le fo ka baŋ. Adama le ye a fo ko, i ye safoo le ke furee daa kono. Biriŋ i ye Ousainou Darboe muta, ali a ɲininkaa furee jamaa, baadee koo jamaa, ali taa noo kaŋ. Ali a fo a ye ko Adama Barrow, ali ye safoo ke furee miŋ daa kono, furee jamaa loŋ, aniŋ baadee koo jamaa loŋ? Aniŋ i niŋ jamaa le taata jee? Adama le ye a fo. Ate le ye ɲiŋ bee fo. A be siiriŋ a ɲaa sumuyandi, i be buloo kosi la a ye. Adama faŋo fee a ka kuu kendoo le fo. Moolu ka buloo kosi a ye. Adama daa heleboo miŋ be wo la, moo niŋ wo si kuu ke a maŋ saata. Janniŋ i be a fo la ɲiŋ saŋo be baŋ na jaŋ. Adama niŋ ɲiŋ suuɲaaroo miŋ IEC ye a ke, Adama be a bee fo la kiliŋ kiliŋ. N ko a daa le helebuta. A ɲiŋ moo daa helebuta keeriŋ. Ɲiŋ IEC Mamadi Njie, i buloo be i kunto de. Niŋ i maŋ taa Adama Barrow ye diyaamu a ye, ali ye suuɲaaroo miŋ ke, ali ye a samba ɲaama, Adama be a bee seyinkaŋ ne fo a ye a baŋ pak. Ŋa a bota feŋke le taa fo la saayiŋ. A ko wo taata ate yaa le, i ko a ye ko kaari le ka i batu. A taata wo tara siiriŋ, a ko i ye ko, moo miŋ jarata Gambia bee ti, wo le naata n jiibee bii. A ko ate ye wo jokosi le, a fo le jamaa, a ko moolu ye ko ŋa a jokosi le. I buka a je a be wo provoke kaŋ. A be wo provoke kaŋ technically, social media moolu tuloo be a la, a be a provoke kaŋ. A ka Essa Faal le provoke teŋ. So niŋ Essa Faal fanaŋ ye wo moyi, i si a je a ye kamfaa. I ye a loŋ Adama Barrow, ate ka moo bee le maa. I ye a maa, i maŋ a maa, a si i maa. Adama Barrow be wo le ɲaama. So, ɲiŋ bankoo bi taa kaŋ teŋ ne, Lamin Njie. A good journalist, ali taa le mansakundaa ɲininkaa, bankoo tiɲaata le, a kasaarata le. Tribalism le bi jaŋ, corruption le bi jaŋ, nendiroo le bi jaŋ, diina tiɲaa le bi jaŋ, alifaa neŋo le bi jaŋ, moolu maŋ tara kuu kiliŋ. Moolu be kamfaariŋ ɲoo kamma le continuously. Mansakundaa le ɲanta wo regulate la. Ali taa mansakundaa ye regulation ke a la bankoo kaŋ. Ali taa mansakundaa ye try to advocate peace and stability in this country. N suulata wo le la, ntolu maŋ sii kuwo loŋ. Bari ali te wo ke la de. Lapses miŋ be central government, suuɲaaroo miŋ bi jee, central bank ye miŋ ne fo nuŋ jee. Central bank, ali taa central bank ɲininkaa, ali a fo i ye ko, kodoo miŋ nene naata central bank, m maŋ a loŋ one point something million, m maŋ a loŋ how many million loŋ. Ali i ɲininkaa, ali a fo i ye ko, wo kodoo ale, kodoo miŋ ye a loŋ ko a dunta central bank, i ko saayiŋ corruption bi jee, ali taa i ɲininkaa, corruption miŋ dunta, ali a ɲininkaa. Ali taa ports, taa ports Lamin Njie, i ɲininkaa, a fo i ye ko, i ko sunkutindiŋolu le ye ali la ticketolu taa ka i fraud. Fo i taata fo how many million i ye miŋ suuɲaa. Wo case be ɲaadii le, ali taa wo case fo bankoo diŋolu ye. Bankoo diŋolu si a loŋ ko, tooɲaa tooɲaa, journalistolu be dookuwo la le, because na feŋ wo feŋ filita, walla feŋ wo feŋ dunta, itelu ka a noo kaŋ ne ŋa a loŋ ko kuwo be ɲaadii le. Ali be wo le ke la. Ka Seedy Njie employ ɲiŋ bankoo kaŋ, kuu jawoo le tambita wo la, Lamin Njie. Ka Seedy Njie employ ɲiŋ bankoo kaŋ, Seedy Njie ka mara ntolu la bankoo la dookuu kuuɲaa la. Seedy Njie ka decision taa noo ɲiŋ bankoo kaŋ. I ye a miira kuu jawoo le tambita wo la ɲiŋ bankoo kaŋ? I ka a fo moolu ye ko i lafita ka kuu jawoo safe Adama Barrow ma. Adama Barrow be kuu jawoo ke kaŋ luŋ wo luŋ. Fabakary Tombong Jatta, ka wo taa ka a employ ɲiŋ bankoo kaŋ, kuu jawoo le tambita wo la. Siise miŋ be Adama Barrow bala as a protocol. Siise loota jaŋ ne i ye a samba Janneh Commission. A ko a ye naamoo le taa, a ye a suuɲaa Central Bank. A be Adama Barrow bulu dookuwo la. Victimoolu, moolu miŋ ye i faa, i ye i buutee, i ye i la musoyaalu niŋ keeyaalu tiɲaa, i ye i faa niŋ i baalu faa, i ye i diŋolu faa, wolu le be ɲiŋ mansakundaa kono dookuwo la. TRRC la recommendation be laariŋ Adama Barrow ɲaa koto, i maŋ soŋ na implement la. I maŋ taa Adama Barrow ɲininkaa wo la. Ŋa a miira ɲiŋ araboo miŋ tambita. Taa a fo Adama Barrow, ɲiŋ araboo miŋ tambita, dookuwo te baŋ na journalistolu bulu jaŋ. Ali taa dookuwo la, ali taa Adama Barrow ɲininkaa bankoo keeɲaa la, bankoo ye stable. Journalistoo ka feŋolu le lokoti bankoo diŋolu maŋ miŋ loŋ. Journalistoo ka moo ɲininkaa kuu la miŋ ye a loŋ ko, i ye kuma le fo miŋ ye a loŋ ko, bankoo diŋolu maŋ a loŋ i ye a fo daliiloo miŋ kamma. Journalistoo be i ɲininkaa la wo la, i ye a firiŋ moolu ye, bankoo diŋolu ye a loŋ ko, ɲiŋ ne ye a tinna i ye ɲiŋ fo. Adama Barrow ye promisoo miŋ bee dii ɲiŋ bankoo kaŋ, feŋ te jee a be miŋ ke kaŋ, taa Adama ɲininkaa, a fo a ye ko, promise and fail, i ye wo le ke. Miŋ ne ka i promisoo dii ka a fail. Aniŋ i ko, niŋ i be mansayaa ɲiniŋ na, you can say all sort of things. I si kumoo bee fo noo le, i te miŋ ke la. Taa Adama ɲininkaa wo bee la, Lamin Jai. Baawo aniŋ Ousainou Darboe maŋ wo fo. Ousainou Darboe la five point agenda le be a bulu, aniŋ a la party. A ko niŋ Ala ye bankoo dii a la, a be a dookuu la wo le ɲaama. Anduŋ moo bee ye a loŋ ko niŋ i ye bankoo dii Ousainou, a be a dookuu la wo le ɲaama. Wo le be bankoo diŋolu nafaa la, wo le be bankoo dookuu la, wo le be bankoo samba la ɲaato, wo le be bankoo diŋolu dahandi la. Niŋ i ye Adama Barrow frustrate sindi. Ite ka taa Ousainou ɲininkaa miŋ na, Lamin Jai, m maŋ wolu faŋo loŋ. Miŋ na i ka taa jee faŋ. Saayiŋ nte daŋ na ka ali bayi jee dammaŋ, m be ali juufara la le. Nte daŋ na ka a fo ali ye bo jee de. M be ali juufara la le silaŋ. Ali la malubaliyaa ɲininkaaroo, niŋ ali la kuluubaliyaa ɲininkaaroo warata baake. Ali la malubaliyaa ɲininkaaroo, aniŋ ali la kuluubaliyaa ɲininkaaroo warata baake. Ŋa tantu doroŋ. Ali ye a mara ko ntolu be nonsense taa la le. Ali be moolu noo kaŋ, ali be moolu boŋ feɲoo noo kaŋ. Ali ye n noo kaŋ fitinoo la. Ali ye n press. Ali ye kuwo bee kata. Ɲiŋ Ousainou Darboe neŋo, ɲiŋ Ousainou Darboe gaariwalloo. Journalistolu ka taa Ousainou Darboe kuluubaliyaa ɲininkaa. N ɲanta a bee bo la le. Ŋa ɲaa la kaasa la, wo le na ali be continuer kaŋ ka a ke. Bari saayiŋ m bi naa stop le ke la a la. Ntolu maŋ taa Ousainou Darboe faŋo danku la de. Ousainou ka a fo n ɲe ali kana ɲininkaa, ali tu je, m maŋ taa a la danku la. Because ntolu te soŋ na i na alifaa dooyaa. I te Ousainou dooyaa la ntolu ɲaakiliŋo la saayiŋ. Saayiŋ wulidiŋ kuntoolu tuta jee. Wo dammaa le be m bondi la ɲiŋ kono. Saayiŋ m be paree la le de. Because saayiŋ m bataata le. M borita fitinoo la. M borita sonkoo la. M borita keloo la. N ko bankoo ye kayiroo soto. N ko ŋa luwaa kandandi. N ko ŋa luwaa defend. Mansakundaa be luwaa tiɲaa dammaa, dammaa, dammaa la. Bankoo diŋolu ye a kata, i struggle ta. Saayiŋ i jaakalita le faŋ. Saayiŋ bankoo diŋo faŋolu le jaakalita. Kaatu muŋ ne mu, i be luwaa kele kaŋ pour luwaa ye taama. Mansakundaa be looriŋ luwaa tiɲaa kaŋ. Minister Jibe, Demba Sabally. Moo si taa loo ready buŋo to. I ka siyo kumandi. I ka wo siyo ye ka a fo ali funti ali ye mansa empower. Because anduŋ ite mu wo siyo le ti. Ite mu wo siyo le ti. Ali ɲiŋ jiibee to. So ɲiŋ ne ɲanta ka ke. Ɲiŋ Gambia ɲanta taa la teŋ ne. Moolu be siikuwo ke la kaŋ pour a ye baŋ. Miŋ ne Lamin Jai maŋ taa Dembo by force ɲininkaa, miŋ ne ko platformo to ko Mandinkoolu niŋ i siita ɲiŋ bankoo kaŋ, ɲiŋ sii koteŋolu buloo be kunto. Miŋ ne maŋ taa Dembo by force ɲininkaa. Taa Dembo by force ɲininkaa. Taa Laye Sane ɲininkaa, miŋ ne Mandinkoolu neŋ. Taa Suruwaŋ musoo ɲininkaa, miŋ ye Mandinkoolu neŋ jaŋ. Taa, Baye Sankare la kuwo le be pipeline, Baye Sankare. Baye Sankare bota Mandinkoolu le neŋ kaŋ saayiŋ saayiŋ, i ye a samba police. Moo doolu wulita jaŋ, NPP nkoolu, i ko miŋ ne, wolu ye petition safee ka Baye Sankare samba police. Anduŋ niŋ i ye a jiibee, wolu le be luwaa defend kaŋ, wolu le be luwaa faasaa kaŋ. Minnu taata police, wolu policeolu tuloo be n na ɲiŋ forumoo kono le. Policeolu be ɲiŋ forumoo kono, i tuloo be n na le. I ye moolu taa, i ye i offense, i ye i tooɲee. I taata police station to, i ye petition samba jee pour i ye ite kumandi, i ye diyaamu i ye. Pour i ye ite advice, walla i ye i muta, i ye i arrest, i ye i ɲininkaa, miŋ ne ye ɲiŋ ke. Ŋa a miira wo moolu minnu be luwaa taamandi kaŋ, wolu le be peace noo kaŋ. Nte ŋa a miira, ɲiŋ Mandiŋ warrior, ɲiŋ Mandiŋ kafoo, wolu le be peace noo kaŋ, because niŋ i te wo noo ke, i bi taa Baye Sankare tara i ye a laa i ye a wulindi kuntu. I be wo le ke la, bari i maŋ wo ke. Bari ŋa a je Lamin Touré funtita, NPP nkoolu doolu funtita, Lamin Touré ka a ke wo kafoo le dooyaa, miŋ ne wolu taata police station to, wo ɲanta daŋ na le, saayiŋ Lamin Touré lafita miŋ ne la. Moolu taata kayiroo la police station to. Luwaa miŋ ka tara moolu teema, i taata wo luwaa le noo kaŋ saayiŋ, i tara a niŋ Baye Sankare teema. I ko wolu maŋ ɲaŋ na ka wo ke. Saayiŋ Lamin Touré lafita i ye miŋ ne ke saayiŋ. I te a ɲapaa kaŋ. I te a ɲapaa kaŋ baŋ? Niŋ moo wulita dindiŋ mereŋo miŋ maŋ feŋ siyaa, maŋ bo kiloo faŋ kono, ka bula siyolu la ka i neŋ, a diyaata a ye ɲaameŋ, anduŋ wolu faŋo niŋ ite te ɲoo la. Niŋ wo ye wo kuluubaliyaa niŋ wo barafiriŋ ke, moolu maŋ taa ɲapi wo kaŋ fo i ye a samba police, ne ko wolu maŋ ɲaŋ na wo ke la. Lamin Touré ka wolu le dooyaa. Lamin Touré daa silaame. Lamin Touré daa silaame. A kuwo balafaa warata baake. Ali la kuwo balafaa warata. Nte maŋ a loŋ. Ali la kuwo faŋo ɲanta kisikisi la, atolu bota muntoo le? Ali la kuwo ɲanta kisikisi la le de. Daa silaame jaŋ. N na daa silaame jaŋ, n na Lamin Touré miŋ be jaŋ meeroo, jaŋ, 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 jaŋ. Wo le ɲiŋ maanaa, wo le ka a fo moolu ye ko, Mandiŋ kafoo miŋ loota, a maŋ ke Mandiŋ kafoo ti. Naafiki kafoo le mu, a maŋ ke tooɲaa kafoo ti, UDP nkoolu le mu. A ko Ousainou Darboe le ka siyolu bee neŋ jaŋ. Lamin Touré le ye wo fo. Lamin Touré daa silaame jaŋ, jaŋ, jaŋ. A ko sii te jee, Ousainou maŋ a daa fo, a ka fo. Wo le na ŋa a ɲininkaa, n ko a ye ko, biriŋ Adama Barrow be siyolu kumandi State House, ite tara miŋ? A ite tara miŋ? Biriŋ license be Mandinkoolu neŋ na, a ite tara miŋ? Ɲinnu bee ka Adama Barrow support. So, ɲiŋ ne be keriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali maŋ, ali te, Lamin Dia, ali te taa wo noo kaŋ de. Adama Barrow miŋ bee be faariŋ problemoo la. Adama Barrow bee be faariŋ kuma manee fo la. Ali taa Adama ɲininkaa, a ka safoo le ke furee daa kono. Furee jamaa? I ye a loŋ Adama faŋo diyaa ali la le. Adama Barrow juubee a ye miŋ ke Alhaji Konte la. Lamin Dia, as a good journalist, i ye a interview. I ye moo la bankoo diŋ kendoo la naafuloo taa i ye a freeze. I ko because a be ka ite support le, wo le ye a tinna i ye a la naafuloo freeze. Wo le mu banku siifaa ɲaadii ti. Alhaji Konte la naafuloo, a ye miŋ hustle, a struggle, a ye ɲiŋ naafuloo ɲini fo a ye a soto, fo a loota noo, a ye miŋ bee ke noo fo a ye a ke, a ye bataa miŋ bee tagi, fo a ye ɲiŋ naafuloo soto noo, fo a la fansuŋ company loo noo, fo a ye Gambianoolu employ more than 200 people. A be wolu joo kaŋ salary la, good salary la, mansakundaa buka wolu joo noo miŋ na, ate ka wolu joo noo wo la. Wolu be i la dimbaalu daaɲiniŋ kaŋ. Wo Alhaji Konte kiliŋo, ka fuwaaroolu daaɲiniŋ, ka baayoolu taa ka i daaɲiniŋ, ka moolu la schooloolu joo, ka moolu sponsor. Niŋ sunkaroo siita ka maanoo niŋ sukuroolu saŋ ka a dii moolu la. Je Adama Barrow ye wolu la naafuloo freeze, Gambia diŋo. Adama Barrow biriŋ a siita a maŋ employment ke jaŋ more than 50 people. Adama maŋ moo 50 faŋ employ jaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ biriŋ a siita. Alhaji Konte more than 200 people be a la company to le a be minnu joo kaŋ. Wo niŋ a ka minnu nafaa is more than 200 people. Wo niŋ a ka baayoolu minnu nafaa more than 200 people. Wo niŋ a ka minnu la schooloolu joo more than 200 people. Je, Adama Barrow maŋ ntolu nafaa feŋ na. Anduŋ ntolu la kodoo le be Adama Barrow bulu. Adama maŋ bankoo nafaa feŋ na. Bankoo la naamoo bee be tiɲaa kaŋ. Bankoo la naamoo, bankoo la positionoo miŋ ye a loŋ ko a la high profile be bankoo diŋolu minnu bulu, i be i la interestoo dammaa le noo kaŋ aniŋ i la dimbaalu. Ka moolu la banaamoo bee taa ka a suuɲaa ka a ke i taa ti. Adama be wo dammaa le la jaŋ. A ye Alhaji Konte le muta a la naafuloo freeze. Ŋa a miira ali taa ɲanta taa la Adama Barrow ɲininkaa la wo le la. Muŋ ne ye Alhaji Konte la naafuloo freeze? Kaatu a ye a freeze muŋ na, a ko wo le mu a buka ate Barrow support, a ka UDP le support. A ye a freeze wo le la. Alhaji Konte kumandi, a ye ɲiŋ ne fo a ye. Ko a ye n support, a ko a ye hani, n niŋ i bee be UDP le. A ko a ye ko n be i fuwaariyandi la le. Kaatu muŋ ne la i buka n support? Ali taa Adama Barrow ɲininkaa wo la, Lamin Dia as a good journalist. Fo bankoo la luwaa ye wo le fo bankoo, niŋ i buka president support, a ɲanta i la naafuloo taa la le baŋ? Fo bankoo la luwaa ye wo le fo ko moo bee ɲanta president wo le support la baŋ? Je, Lamin Dia, ali ɲaa be kuu furu la bankoo kaŋ luŋ wo luŋ nuŋ. Saayiŋ a ye wo le ke Alhaji Konte la. Bari a ye muŋ ne ke Kalilu Wake la? Kalilu Wake, moolu la Gambia la businessoo bee be Kalilu Wake le bulu. Gambia la port be Kalilu Wake le bulu. Gambia la fariɲoo miŋ ka a dadaa puru a ye bankoo diŋolu nafaa, i ka a bee waafi Kalilu Wake le, a ka naa waafi kuyaa 2000 plus. Saayiŋ ntolu la bankoo, saayiŋ n na bankoo la naamoo joo, Lamin Dia as a good journalist, a ye n nafaa muŋ ne la? Ntolu la bankoo la naamoo joo ye n nafaa muŋ ne la? Naamoo miŋ ɲanta ntolu nafaa la, a maŋ n nafaa. A ɲanta banku diŋolu daandi la, a maŋ i daandi. A ɲanta banku diŋolu la life niŋ i la property miŋ protect la, a maŋ wo ke. Saayiŋ banku diŋ jamaa le be bo la banta la bankoo kaŋ. Miŋ bi naa i la naafuloo invest la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, Adama Barrow bi jaŋ. Kaatu a be a fo la i ye a support walla a ye siyaasoo jee. Niŋ i maŋ wo ke doroŋ, a be i la naafuloo freeze la le. Saayiŋ i ka luntaŋolu taa ka i empower. Ali a jiibee doroŋ. Ɲiŋ bankoo la business baa bee be luntaŋolu le bulu. Ɲiŋ bankoo la contractoo bee, a bee dii luntaŋolu le la. Ɲiŋ bankoo ceŋo be daa wo daa, a bee be luntaŋolu le bulu. Ɲiŋ bankoo la security bee be luntaŋolu le bulu. Saayiŋ Gambia n bi taa miŋ, Lamin Dia? Ali taa Adama Barrow ɲininkaa wo la, janniŋ i bi taa Ousainou Darboe yaa. Ɲiŋ bankoo be faariŋ lapses dammaa la, bad governance dammaa la bi jaŋ, ŋa a fo i ye le. Lamin Dia, i ye taa Ousainou Darboe ɲininkaa, Adama Barrow ɲininkaa wo la, janniŋ i bi taa Ousainou Darboe yaa. Taa Adama Barrow ɲininkaa. Bankoo la life niŋ a la property, a la protectionoo be luntaŋolu le bulu jaŋ. Wo le ye a tinna i maŋ keeyaa, n na moolu be faa la, i be fili la, i be suuɲaa la. Because i te keeyaa la, jaŋ maŋ ke wuluu bankoo ti. I suulata i la kodoo dammaa la. Bankoo la businessoo niŋ n na company miŋ ye a loŋ ko kodi baa ka joo jee, Adama ye a bee dii luntaŋolu le la. Ali a jiibee doroŋ. Wo le ye a tinna n ko Adama Barrow, miŋ be a niŋ Senegal teema, interest miŋ bi jee, a fo n ye baŋ. Ŋa a miira i bota ɲapoo kaŋ n na moolu le kaŋ ɲiŋ saayiŋ saayiŋ. Senegal soojaroolu ka naa Gambia jaŋ ne, i ka ɲapi n na moolu kaŋ, ka i samba, ka i prostitute yaa, i ka i buutee, i ka i buŋ kidoo la, i ka i samba. Lamin Dia, taa Adama Barrow ɲininkaa, muŋ ne la ɲiŋ be happen na Gambia kono, anduŋ Gambianoo te a ɲaa la a ke la Senegal. Ali taa Adama Barrow ɲininkaa wo la, Lamin Dia. Janniŋ i bi taa loo la radio stationoo to, i ka i kendeŋo le diyandi ko i ye diyaamoo le noo. UDP-nkoolu lafita miŋ na, nte te wo ke la. Ka Adama Barrow ka kuma jawoo safee a ma, niŋ ŋa a safee a ma, itolu ka benefit from that. Jamaa le ye wo fo i ye, Adama be kuu jawoo ke kaŋ luŋ wo luŋ, n ɲaa be a la. Ka Sidi Njie employ ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali be bori kaŋ miŋ na, Adama Barrow niŋ i ye tooɲaa fo a ye, a ka kamfee i kamma le. Adama Barrow niŋ i ye tooɲaa londi, a ka i ke jawoo le ti. Adama Barrow niŋ i ye tooɲaa fo a ye, a ka i ke UDP-nkoo le ti. Ali ka bori wo dammaa la. Madi Jobarteh te fele a ye tooɲaa fo Adama Barrow ye. Madi Jobarteh loota jee a ko electionoo feeyaata le. Wo diyaata Adama Barrow ye le de. Bari biriŋ a ko ɲiŋ bankoo bi taa kaŋ ɲaameŋ a maŋ correct, victimoolu kumboota moo wo moo la kuwo la, minnu ye victimoolu tilimbaliyaa, Adama Barrow ka palaasoo dii wolu le la koteŋ. A ye wo le fo. So wo le maŋ diyaa Adama Barrow, a ko, kodoo miŋ ye a loŋ ko i be a ɲininkaa kaŋ, i ko a filita le walla i ye a suuɲaa le. Adama la mansakundaa kono 2017, 669 million. So, Madi Jobarteh be ɲiŋ kodoo le fo kaŋ, ɲiŋ kuyaata Adama Barrow ye. Anduŋ ɲiŋ bee mu tooɲaa le ti miŋ ye a loŋ ko bankoo diŋolu ye a loŋ ne hani Madi Jobarteh maŋ a fo. Bari Madi Jobarteh ye a fo, ka bankoo diŋolu kunindi a la minnu ye a loŋ ko i maŋ fahaamu, puru i ye a loŋ ko ɲiŋ ne be keriŋ, a kuyaata Adama Barrow ye. Ali ka bori wo dammaa la, niŋ i ye tooɲaa fo Adama ye a ka kamfaa le. I la kuwo ka a dimi. Adama maŋ lafi tooɲaa la, a maŋ lafi tooɲaa moo la, a maŋ lafi ka tooɲaa londi. Adama lafita bankoo samba la niŋ miŋ na, wo le mu bad governance ti. Ka bankoo diŋolu la naamoo tiɲaa, ka bankoo diŋolu dammaalu fayi ɲoo kaŋ, bunaafaŋyaa be faariŋ bankoo kaŋ. Musa Boto Sedi bota diyaamoo la saayiŋ saayiŋ. A ko niŋ i niŋ Ba Kawusu benta, i ye a lipe, i ye a faa. Niŋ i ye a faa seeda furee le mu, m maŋ a loŋ mu ɲaadii, fo a ko i maarii be ke la miŋ ne ti. A bota wo le fo la kunuŋ ko jaŋ. A ko niŋ i niŋ Ba Kawusu benta, i ɲanta lipe la, Ba Kawusu ɲanta faa la le. Niŋ i ye a faa free le mu. Musa Boto Sedi ye wo le fo. Miŋ ye naani maa fo josu, poliisoolu maŋ taa arrest. Poliisoolu ɲanta taa la arrest la le. Musa Boto Sedi ɲanta taa la arrest la le, i ye a samba. Miŋ ka loo i ko niŋ i niŋ kaari benta, a ɲanta lipe la le a ye faa. Ali ɲanta taa la wo maarii arrest la le, i ye a prosecute. Bari i te taa arrest la de, because a ka Adama Barrow le support. Adama lafita wo moo siifaa dammaa la. Minnu ka a la bankoo taa ka a destabilize. Minnu ka bankoo diŋolu dundi ɲoo to. Minnu ka bankoo la alifaalu neŋ. Minnu ka bankoo taa ka siifatanfansoo dundi. Adama lafita wo moo siifaa dammaa la. Niŋ ite ka, maadaama ite mu wo moo kuruŋ siifaa ti, bari i ka Adama le support, ite ye feŋ wo feŋ fo, wo bee mu tooɲaa le ti. Adama Barrow be wo daajikoo le baa la. So Lamin Jai, ŋa a muta ko i ka miŋ fo, i maŋ a loŋ i ka miŋ fo. UDP-nkoolu maŋ suulee ite la kumakaŋo la miŋ ye a loŋ ko ite be wo safee la against Adama Barrow, wolu ka wo taa i ye wo fo. UDP ye miŋ bee fo ɲiŋ bankuŋ kaŋ, wo le be ke kaŋ ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Ko tiɲaaroo niŋ corruption le bi jaŋ, bankoo buka taa kuu, bankoo la programoo be ɲaameŋ. Niŋ bankoo maŋ faliŋ, bankoo diŋolu be mantooroo le soto la. Fuwaarolu be bataa la le, bii m be wo le kono. So ite ye wo fo, ite maŋ wo fo, ntolu ŋa wo loŋ ne. Adama la kuu buka maabo jaŋ. Ŋa a miira a bota feŋke le waaɲaari la saayiŋ saayiŋ. A tondi le, Essa Faal. Moolu maŋ a loŋ ko Essa Faal taata Adama Barrow yaa. Bari Adama Barrow funta la ko Essa Faal taata a yaa le, a taata a yaa miŋ na wo le mu, a ko ate lafita kenoo la puru ka stade loo jee. A ye kuma jamaa le fo. A ko ate taata Essa Faal jokosi. A ko a ye ko, moo miŋ rajata Gambia bee to, wo le funtita tenteŋ. Wo le naata i ye n jiibee bii. A ka a fo Essa Faal, a ko biriŋ a je, a ko a ye ko je, moo miŋ rajata Gambia bee to, wo le naata n jiibee. I ye a loŋ Adama Barrow ate sondomoo tiɲaata le faŋo, because a sondomoo kiiliyaata le fo a dana tambita. Moolu la palaasoo le be Adama bulu, a tante. Ŋa ɲiŋ fo ali ye le ko, Adama tante ɲiŋ palaasoo ti, anduŋ a maŋ a ke taa faayaa, a maŋ a ke taa Barrow kundaa, a maŋ a ke taa i la suwo kono, a maŋ a ke taa i la kabiiloo kono. Ɲiŋ mu bankoo la palaasoo le ti. Niŋ ite ka moolu je, wolu la kuwo ka i dimi, i ye a feel ko wolu le se i bondi noo jee, walla wolu be looriŋ fewo palaasoo to ka a ɲini, wolu la kuwo ka ite dimi, fo la baŋo la i buka a maabo noo, i buka wo feeling maabo noo, i ka wo establish moolu ka a je. Adama Barrow le filita, a ɲanta ka miŋ ke a maŋ a ke. Bari moolu ye a loŋ ne i ɲanta ka miŋ ke, because moolu le ye Adama tike palaasoo dii a la. Fo Adama bi jee le 2015? Adama Barrow be palaasoo to 2015 baŋ? A ti jee. 2016 December la a struggle ta puru ŋa a taa ŋa a londi. M be a struggle kaŋ waatoo miŋ na ka kuma diimaalu fo bankoo diŋolu ye puru ŋa a ke jee. A maŋ a faŋ ke jee. Silaŋ niŋ ŋa a ke jee, Adama ye a faŋ ke ko saayiŋ a faŋo la a faŋ ke jee, ate le taa mu palaasoo ti. A be kumoo bee fo la a faŋo la, hani niŋ moolu lafita a compete la a ka balaŋ. Niŋ moo a sobita ko moo wo moo se loo noo fee ye n bondi, Adama ko wo ke a jawoo le ti. Wo le naa Ousainou Darboe ke a jawoo ti. Wo le naa UDP-nkoolu ke a jawoo ti. Wo le naa political party ke a jawoo ti. Wo le naa a loota a ye ɲaa tiliŋ Sidia Jatta la, a ye kuma fuuriŋo fo a ye. Sidia Jatta kuma fuuriŋo fo a ye. Because Sidia Jatta be a challenge kaŋ miŋ na, a feel ko niŋ moolu ye ɲiŋ kulloo loŋ ko tooɲaa tooɲaa nte Adama Barrow buka dookuu ke jaŋ, bankoo diŋolu la naamoo le ka dookuwo ke. Niŋ moolu ye wo kulloo loŋ, moolu be bo la a to, wo le naa kamfata Sidia Jatta kamma, Sidia Jatta blast. Wo le naa kamfata a kamma. So Adama be wo le ɲaama, palaasoo maŋ ke taa ti Adama Barrow, ŋa a kara fee la le. So ɲiŋ ne be keriŋ. Niŋ Pa Modou Bojang bulata Adama Barrow la kuwolu noo kaŋ, a ka minnu fo, niŋ a be a bo la moolu ye ɲoo to, ali ye Pa Modou ke journalist kuluŋo ti. Pa Modou le mu journalist ti bankuŋ kaŋ miŋ ka tooɲaa sabatindi. Pa Modou le ka kumoo bo moolu ye ɲoo to puru moolu ye a lamoyi a la. Anduŋ moolu be a lamoyi la le. Because Adama Barrow ka feŋ wo feŋ fo ɲiŋ bankuŋ kaŋ, Pa Modou ka ate le je a ka bula a noo kaŋ ka a fese fese. Sabally fele, Demba Sabally fele, a ye miŋ fo Teranga FM last week, kunuŋ koo baada, a maŋ mee fo, hani a maŋ lookuŋ ke faŋ. Ka taa Teranga FM, moolu bee be a lamoyi la radio miŋ na, i ka fuloo le dammaa kumandi, agric minister. Minister miŋ ye a loŋ ko a ye a ke agriculture saayiŋ saayiŋ ne, i ka a fo fuloo le ye a taa Adama Barrow support, ate le ye ali bondi ɲiŋ niŋ ɲiŋ na. Sii kuwo, sii fatanfansoo. Pa Modou be wo le fo kaŋ kunuŋ. Saayiŋ Lamin Jai, ite ye miŋ ne fo wo to, ite diyaamu la wo to de. I te taa Demba Sabally ɲininkaa a la dookuwo la roles and responsibility la de. I be i deyi la le. Bari niŋ Ousainou Darboe le ye ɲiŋ fo teŋ, ali be wuru la. Ali be a fo la Ousainou Darboe ka sii kuwo le ke. A ka ɲiŋ ne ke. Niŋ Ousainou Darboe le ye ɲiŋ fo, i te a fo la. Adama Barrow, taa ɲininkaa, miŋ na ɲiŋ be ke kaŋ. Ali bi jaŋ, ali be ɲiŋ bankoo tiɲaa kaŋ ne. Ŋa a miira kunuŋ koo jaŋ ne m be audio le moyi la ko Adama Barrow la political party moolu dammaalu le be ɲoo la. I be a fo la ɲoo ye i la sunkutoo le ye ɲiŋ ke i ye, i ka a samba loojoo le to. Taa Adama ɲininkaa wo la. Moolu le ye ɲoo samba police jaŋ, police. I ka ɲoo samba jee jee la kuwo dammaa le ɲiŋ bankoo kaŋ. Taa Adama Barrow ɲininkaa la, parti moolu le wo ti, anduŋ wolu le ke député ti saayiŋ saayiŋ. Wolu be nooriŋ ne, i maŋ seneyaa faŋ. A ye wolu le ke, a ye ke député ti. Taa bula Adama noo, kee ɲinnu miŋ ke député, muŋ ne ye a ke jee? Muŋ ne i maŋ taa Adama Barrow ɲininkaa Seedy Njie niŋ Fabakary Tombong Jatta la issue la, bankoo diŋolu bee be miŋ kumboo kaŋ? Taa ɲininkaa wo la. Jee, i fanaa Lamin Jaay, wo siifaa stop. Taa Adama Barrow ɲininkaa a la compositionoo la. A ye miŋ, a la cabinet compositionoo. A ye a tomboŋ ɲaadii le? Aniŋ minnu ye a tomboŋ? Aniŋ a ye muŋ capability le jee ɲiŋ ministersolu bala, a ye kutamaalu minnu ke jee? Kaatu ɲiŋ kotoomaalu minnu ye a loŋ ko i bi jee, wolu maŋ capable kote ke. Wolu tiiɲaaroo dammaa le ke. Niŋ i ye i miira Musa Drammeh miŋ dammaa ke Minister of Local Government and Land. I ye naa Minister of, you know, Health jiibee, Samateh, wo ye miŋ tilimbaliyaa miŋ ke jee, journalistolu funta jaŋ ne ko, i ka kodoo taa le, i buka a loŋ i ka a taa ɲaadii. Auditorolu funta jaŋ ne ko, health ka kodoo taa le, itolu buka a loŋ kodoo faŋ ka duŋ daameŋ. Wo moo kiliŋo, Adama Barrow ye wolu tu jee, i maŋ Adama ɲininkaa muŋ ne ye a tu jee. I maŋ a ɲininkaa muŋ ne ye Musa Drammeh tu jee. Musa Drammeh, KMC la musoo la gaadinoo taa jaŋ ne. A ka a waafi a doomaa le yaa, a la brother le yaa. I maŋ taa Musa Drammeh ɲininkaa wo la. Adama Barrow la composition, a la minister, a la cabinet taa ɲaama, ali taa a ɲininkaa wo la. Ali a fo a ye muŋ ne ye cabinet tomboŋ? I ye ɲiŋ kutamaalu minnu taa, ɲiŋ ministersolu, muŋ ne ye i taa? I ye muŋ ne jee bala i ye i taa, muŋ capability le be i la? Fo i be taa palaasoo miŋ na, fo i be jee samba la noo le baŋ, fo i ye wo le karaŋ baŋ, ali taa ali ye a ɲininkaa wo la. Bari ali te wo ke la de. Ali be Adama tu la jee le, a be ɲiŋ tilimbaliyaa niŋ jenkoo niŋ ɲiŋ corruptionoo la moolu la bankoo kaŋ. A be kuma maneelu fo la, ali te taa a ɲininkaa la a la. Ali ka taa Ousainou Darboe le, i ka taa Ousainou Darboe ɲininkaa muŋ ne la? I be ke la naamoo joo Ousainou Darboe yaa. Ousainou Darboe te Mandariŋolu la banku naamoo la. Ali miŋ be Mandariŋolu la bankoo la, a be a tiiɲaa kaŋ, ali taa wo ɲininkaa. Ali taa a ɲininkaa, dookuwo te baŋ na ali bulu, journalistolu. Dookuwo te baŋ na ali bulu. I buka a je Madi Jobarteh funtita doroŋ, a ye tooɲaa fo doroŋ, Adama Barrow a ka a jawoo ti. Nte le ka bori wo la. Lamin Jaay, niŋ i mu good journalist, i te naafikiyaa la. Ali ka taa Ousainou ɲininkaa, niŋ a kamfaata doroŋ, ali ko Ousainou Darboe ye ɲiŋ ne fo. Adama Barrow, kunuŋ kunuŋ jaŋ ne, feŋ ka tondi le, Mister Sabally, Minister Sabally, Minister of Agriculture, miŋ ke jee saayiŋ saayiŋ saayiŋ, Sabally, Foɲinkoo. Kunuŋ koo jaŋ ne a ko, Fuloolu ye ko, ali bee te bula Adama Barrow noo kaŋ, Adama le ye ali bondi ninsi kantoo la, aniŋ senoo, a ka mansakundaa palaasoo dii ali la. Anduŋ wo Minister of Agriculture ti, saayiŋ saayiŋ ne i ye a ke jee, agric minister le mu, agric bee tiiɲaariŋ ne. Agric ɲanta rebuild la, a ɲanta dookuu la le, a ye loo a moo fula siŋo la. Muŋ ne i maŋ taa Adama Barrow ɲininkaa ko, i ye minister kotoolu minnu tomboŋ. Ɲiŋ fele saayiŋ saayiŋ a maŋ taa dulaa to foloo, a be siikuwo samba naŋ kaŋ jaŋ. Taa Adama Barrow ɲininkaa, muŋ ne na a maŋ diyaamu Sabally ye. Muŋ ne i ye taa Sabally fanaŋ interview, Sabally, taa interview. A fo a ye ko Sabally, i ye ɲiŋ miŋ fo radio station o Teranga FM, fo i ɲanta wo le fo la baŋ? Fo wo le mu Sabally la dookuwo la roles and responsibility ti baŋ? Mister Njie. Ɲininkaaroo te baŋ na ite niŋ Adama Barrow teema, moo maŋ a fo i ye taa Adama ɲininkaa. Adama be kuwo miŋ bee ke kaŋ jaŋ, feŋ maŋ ali kumpa jaŋ. Ali taa Adama Barrow ɲininkaa wo la. Adama ye siyolu kumandi State House o kono jaŋ ne. Taa Adama ɲininkaa, muŋ ne na i ye siyolu kumandi State House o kono. Adama Barrow ɲininkaa, Mister Lamin Njie, a fo a ye ko, ite ko i seleta kabaa le santo 500 meters. Dukara kabaa fo n ye baŋ, 500 meters kabaa be Gambia daameŋ, i ye wo fo n ye. Taa i ye a ɲininkaa. Ali taa ali ye a ɲininkaa. Because Adama le ka ɲiŋ fo, moo buka a fo de. A faŋo ye miŋ ke, aniŋ a ye miŋ fo, ali bi taa Adama noo kaŋ, ali be a ɲininkaa, wo le mu journalist la dookuwo ti. Niŋ mansa ye kumoo fo, a ye bankoo diŋolu masalaŋ walla a ye i jaakali, i ka bula mansa noo kaŋ ne i ye a ɲininkaa, muŋ ne na i ye ɲiŋ ke. Taa Adama Barrow ɲininkaa, muŋ ne na a be, a tondi le, Jobarteh. Muŋ ne na a be, you know, human rights activist Jobarteh. Muŋ ne na a be a threaten na. Because Adama Barrow maŋ feŋ fo wo to miŋ seneyaata. A ko, Jobarteh lafita ɲiŋ bankoo mara la le. Taa Lamin Njie as a journalist, taa Adama Barrow ɲininkaa, a fo a ye ko, Jobarteh lafita bankoo mara la le ɲaadii, a ye a explain moolu ye, moolu ye a loŋ, because a maŋ feŋ fo. A fo la teŋ ne doroŋ. Bari moolu ye a loŋ ne ko Jobarteh ye miŋ bee fo ɲiŋ bankoo kaŋ, wo le bee mu tooɲaa ti. Bari saayiŋ Adama Barrow le be Jobarteh condemn kaŋ miŋ na, saayiŋ i lafita wo le loŋ na. A good journalist, taa Lamin Njie, taa Adama Barrow ɲininkaa, a fo a ye ko, Jobarteh ye muŋ ne fo ɲiŋ bankoo kaŋ, miŋ ye a tinna i ko a be jaŋ mara la. Bari ali ka taa Ousainou Darboe tara yaa, naafikiyaa kaŋ. Ali be naafikiyaa doroŋ. Lamin Njie, a fo Adama Barrow ko, i ko, Hamed Bah ye corruption o le ke a la department o to. A be daameŋ, Minister of Tourism. A ɲininkaa, a fo a ye ko, Adama Barrow la corruption o miŋ a ye a ke. Journalist o le ye Adama ɲininkaa, Adama ko, minnu ka corruption o dii, wolu faŋ corrupta. Aniŋ minnu ka dookuwo dii, wolu faŋ corrupta. Adama Barrow niŋ Hamed Bah le be dookuwo la. Niŋ Hamed Bah wo to, a be Adama Barrow la. Taa Adama ɲininkaa Hamed Bah la ɲiŋ kumakaŋo la. I ye taa Hamed Bah ɲininkaa, i ye a ɲininkaa a la ɲiŋ kumakaŋo la. De, Lamin Njie, ali be bankoo kaŋ, ali be naafikiyaa la. Moolu ye ali condemn pour ali kana duŋ Ousainou ye a interview. I ko wo le te dimi kaŋ, i ka a fo ko UDP-nkoolu lafita miŋ na, ite te wo ke la. Then you are not a good journalist. Lamin Njie, you are not a good journalist. You are a hypocrite. A hypocrite, miŋ ye a loŋ ko ite te tooɲaa establish la noo, because i be looriŋ faniyaa le kaŋ. I ka a fo moolu le m buka i lamoyi, niŋ i ka i lamoyi le faŋo, you know, i be i jaabi la. I te i lamoyi la, because ite mu naafikoo le ti. I ye a loŋ journalist o ɲanta i lamoyi la kumakaŋo bee la le. I si a je i si respond noo. I si a je i si reference taa noo. I si a je i si a loŋ i be miŋ ne ke la aniŋ i be miŋ ne fo la. Bari Adama Barrow be bulondoo dammaa le la jaŋ. Journalist dammaa le ka bula a noo kaŋ ka a fo jaŋ. Ali a fo n ɲe. Lamin Njie, ɲiŋ bankoo la security maŋ stable. Saayiŋ ne kesoo fayi Casamance jaŋ, Fooɲi jaŋ, a taata Gambiyanoolu barama, taa Adama Barrow interview wo la, a fo a ye ko, Senegal soojaroolu minnu be bankoo kaŋ, minnu ne sonta ka dundi i la bankoo le ka taa Casamance kelendi. Ŋa a moyi le ko ali ye a interview wo la baŋ, Lamin Njie? Ali nene Adama Barrow interview le. Ali te a noo ko ali ye a interview wo la. Adama be deeriŋ. Fooɲinkoolu fele ye diŋolu baramata, kesoo ye buu, i ye sambalu taa noo to. Ali te Adama interview wo la. Ali a fo a ye ɲiŋ problemoo bee, fitinoo miŋ be Gambia kono, Adama Barrow le ye a dundi jee. Minnu ne be Senegal soojaroolu allow la, i be dundi naŋ Gambia le, i be taa Casamance kelendi la. Fo Gambiyanoolu ka mantooroo soto jee. Gambiyanoolu fele displaced, i la koridaalu fili jee. Ali te Adama Barrow ɲininkaa wo la. Te Adama Barrow ɲininkaa wo la. Saayiŋ ne koteke ŋa a moyi koteke ko Yaya Jammeh GMC miŋ samba jaŋ, company miŋ samba jaŋ, pour a ka fariɲoo dadaa. Adama Barrow niŋ mansakunda siita ko niŋ wo fariɲoo ye a dadaa, i si wo fariɲoo waafi Kalil Wage yaa, Kalil Wage ye naa a murundi ka a waafi kuu Gambiyanoolu yaa. Taa Adama Barrow ɲininkaa, ali a fo a ye miŋ na a be soŋ na wo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Bankoo diŋolu faŋo la naamoo ye dookuwo miŋ dii i la. A ye company miŋ sii jaŋ, a ka fariɲoo dadaa, i ka wo fariɲoo waafi kuu Senegal yaa, wo kana waafi kuu Gambiyanoolu yaa. Lamin Njie, as a journalist, taa Adama Barrow ɲininkaa miŋ na a ye wo ke, Gambia la feŋo. Fo wo be Ousainou Darboe le bulu baŋ? Ousainou Darboe le marata wo la baŋ? N ka n na naamoo joo, naamoo ye miŋ sinna, ali maŋ soŋ bula la wo noo kaŋ, Adama Barrow be kuumane la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ bankoo, a la security maŋ stable. Bankoo be tiɲaariŋ, bankoo siyolu be ɲoo nene, be ɲoo baanene na. Taa Adama Barrow ɲininkaa wo la. Janniŋ i be taa Ousainou Darboe noo kaŋ miŋ ne la. A fo n ɲe ka taa Ousainou Darboe noo kaŋ miŋ ne la, i ka taa interview. Kuwolu be laariŋ kenebaa to. Lamin Njie, i ka a fo moolu ye ko, ali lafita le ŋa kuma jawoo safe Adama Barrow ma, pour ali ye wo taa, ali ka diyaamu wo la. Jamaa le ko i ye kuma jawoo safe Adama Barrow ma? UDP-nkoolu te wo fo la. Adama be kuma kuu jawu ke la luŋ wo luŋ, kuu jawu ke. Every day, kuu jawu Adama Barrow be wo le ke kaŋ. Every day, kuu jawu be wo le ke kaŋ, ɲaa baa la. 669 million. Lamin Njie, taa Adama Barrow ɲininkaa i ye a dundi muntoo le. Ŋa journalistolu je le, moolu kumandi jee fo ka seneyandi. Ite jamaa le kumandi. Ali taa Adama Barrow ɲininkaa. Ali a fo a ye ko, as a journalist, good journalist Lamin Njie, niŋ i te naafikiyaa la, taa a fo Adama Barrow ye ko, bankoo diŋolu be kumboo la 669 million la, i ye a dundi miŋ? Lamin Njie, Adama Barrow ko, corona kodoo i ye a bee suuɲaa le, i ye a bee tiɲaŋ tiɲaŋ. A ko a be commission londi la. Adama ɲininkaa, commission jamaa le londi corona la kodoo la? Lamin Njie, ali taa Adama ɲininkaa wo la. Adama Barrow bee be faariŋ problemoo la. Ali maŋ taa bula Adama noo kaŋ ka a ɲininkaa, ali ka taa Ousainou Darboe tara, ali ka a ɲininkaa le. Saayiŋ ntolu ŋa miŋ muta wo le bi jee de. Journalist naafiki wo naafiki naata, a te duŋ na jee, a te Ousainou ɲininkaa la, m be a bayi la le. Ali taa Adama Barrow ɲininkaa. Adama Barrow loota jaŋ, i ye moolu la election rig jaŋ ne. Election o moolu bulata a noo kaŋ, moolu ye petition o safe pour ka taa High Court. Ali journalistolu bee be deeriŋ tek, moo maŋ bula a noo kaŋ ka a tandi mansakundaa la ko UDP la right lemu pour ali la case taa, ali la case ɲiŋ ye hear. Wo lemu High Court ɲanta soŋ na le, ɲiŋ kiitiyo ye ke. I ko technicalities, i ye technicalities bondi miŋ? Ali i nene Adama Barrow ɲininkaa wo la le. Ali taa Adama ɲininkaa. Lamin Njie. Lamin Njie taata Ousainou Darboe le yaa, i maŋ lafi a ye duŋ jee ka a interview. So, wo le ye Lamin Njie dimi. Lamin Njie be miŋ fo kaŋ video clip o to le miŋ ti ko, some of the UDP members lafita miŋ na ate te wo ke la. Wo lemu ka taa ka safeeroo ke, kuma jawoo safe Adama Barrow ma, pour wolu ye wo taa ka taa ka a tandi moolu la, journalist o fele a ye ɲiŋ ne safe. M be miŋ tandi la Lamin Njie la wo to foloo foloo, wo lemu ɲiŋ ti ko ate te taa feŋ jawoo safe la Adama Barrow ma, anduŋ a te taa Adama Barrow interview la. Saayiŋ miŋ ye a sii Ousainou Darboe yaa, baawo Ousainou Darboe mu political leader le ti, a maŋ tara marariŋ bankoo la, anduŋ a maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ko n ka n na naamoo joo ate le yaa. Ŋa a miira Lamin Njie as a journalist, ate ɲanta taa la miŋ faŋo interview la, wo lemu Adama Barrow ti. Ok, a ka miŋ fanaŋ tandi ko, ate lafita le pour a ye kuma jawoo safe Adama Barrow ma, pour moolu ye i la reference taa from that, wo te ke la noo tooɲaa ti. Adama Barrow niŋ Gambiyanoolu bee be ɲiŋ bankoo kaŋ ne. A ka kuu jawoo niŋ kuu kendoo miŋ ke, moolu le ye wo loŋ Lamin Njie faŋo te. Lamin Njie ka kuma jawoo safe Adama Barrow ma pour UDP-nkoolu ka wo taa, ka wo janjandi moolu ye, hani niŋ ite maŋ wo fo faŋ. Ite ye wo fo, i maŋ wo fo, UDP-nkoolu ye a loŋ ne ko Adama maŋ tara looriŋ tooɲaa kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, bad governance dammaa le bi jaŋ, anduŋ moolu ye wo loŋ ne, hani niŋ ite maŋ wo fo, moolu ye wo loŋ ne. Bari miŋ ɲanta ke la tooɲaa ti, miŋ mu tooɲaa ti le ti ko, Lamin Njie as a journalist, ali buka rafiki ka taa Adama Barrow interview. Ali buka lafi ka bula Adama la bad governance noo kaŋ. Ali buka lafi ka bula Adama la destroyment noo kaŋ. Adama be bankoo samba kaŋ ɲaama, ali buka lafi ka taa a noo kaŋ ka a kisikisi, ka a fo moolu, bankoo diŋolu ye. Wo le mu ali la dookuwo ti. Ousainou Darboe. Ali ka taa Ousainou Darboe miŋ noo kaŋ, ali ka taa Ousainou Darboe noo kaŋ naafikiyaa la, Lamin Jaay. Ali ka taa Ousainou Darboe ɲininkaa le, niŋ ali ye a ɲininkaa kuu fuuriŋo la, niŋ a kamfaata doroŋ, atolu ka wo le taa, ali ye a janjandi ko a maŋ patient soto. Ali ka wo le ke a la jaŋ. I lafita wo dammaa la. Muŋ ne i ka taa Ousainou Darboe interview muŋ ne la for the first place, Lamin Jaay? Muŋ ne i ka taa jee fo ka a interview? A ye muŋ ne ke walla i ye muŋ ne moyi miŋ ye a tinna i be taa Ousainou Darboe interview la for the first place? Walla i ɲanta wo le fo la faŋ, i ka taa a interview muŋ ne la? Miŋ ɲanta interview la, i maŋ taa wo interview. Taa Adama Barrow interview, janniŋ i be taa Ousainou Darboe interview la. Ŋa a miira interview, i lafita wo la. Wo jurumoo le be laariŋ Adama Barrow la karoo la, puru i ye taa Adama interview kuu la miŋ ye a loŋ ko a be keeriŋ bankoo kaŋ. Bari i be taa Ousainou Darboe interview la muŋ ne, ke ka taa interview, i kamfaata. I ko i lafita, UDP-nkoolu lafita miŋ na wo le mu, ite ka kuma jawoo safi Adama Barrow ma. Adama Barrow faŋo mu jawuyaa le ti, saayiŋ niŋ i maŋ kuma jawoo safi wo la faŋ, moolu ye wo loŋ ne ko Adama la bad governance dammaa be wo le la. Adama faŋo mu kuma jawoo le ti. Adama faŋ kuŋo faŋo mu kuu jawoo le ti. Janniŋ i be a fo la ko i lafita le i ye kuu jawoo safi Adama Barrow ma. Moo, ite wo moyi la moo la, anduŋ moo maŋ a fo i ye wo ke. Journalist la dookuwo miŋ ti, ali taa ali ye wo ke. N ko, i ka taa Ousainou Darboe interview, n maŋ lafi i ye a interview, because ali mu naafikoo le ti. Ali buka tooɲaa sabatindi. Taa i la dookuwo la, Adama Barrow be jee, taa a interview.